Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Awozeka bwanawa amene mabwera pa MH6234 galimoto kwa kamagesi. Lero nditsundi mubadali kwa mbili ya mwe wanga kubega masatifiketi kumashiro MP mambuya lemekezeke ule mubide kwa regional governor Honorable David Kambalame, Director of Women Maipunja, Ernest Marula, Director of Youth, Central Region, Deputy Director of Elections, Honorable Wemba, Honorable Bruce Munhari, Honorable Voliwa, Deputy Director, Deputy Regional Governor, Honorable Kaputi Gray, Advisor of the President, Dr. Clement Mwale, former SK, Musa Saidi, Senior District Governor, Mwandele Mwana, Ona Ginzukira, Command Stand Sobano, Honorable Clement Stambuli, Mwandele Mwana. Honorable hapa Mlandeso Mwana, Deputy Director. Mulibaji nonse, mumagabano. Ineso ndilibwino. Choyamba ndikutokozeni nonse amene mapambana ma primaries. Kumene munapikisana ma primaries komanso anthu amene mwadutsa kunisa nanu. Nonse mapambana indi nonse mukwena wimwe andre ma certificate anu. Ndikutokozeni so nonse makansala amene abwera apa amene mwime madalo osiyanasiyana Mlandeso Mwana. Ndili mutosangala kwambiri chifukwa kuyimira DPP pa Central Region pano mbuyo mo sina ijopheka yayi chifukwa kuti anthu amati Central Region ndi kuchimake kwa MCP sikukwenera kuti khaleso munthu wina kapena chipani china mutha kuona kuti azimene zambiri akulephera even IUTM, IUDF, zimene zambiri zimene pano zikuvuta kuti ndi zipani koma zikulephera kuti zibe zimashadwa MP pa Central Region pano. Zimenezi sikuti chifukwa chipani cha anthu atibi akuchikonda kwambiri koma zikutengera mtima wako amene kuyimawe chifukwa mukhangati kuti ukusetera leza ukusetera amati yako ya muru panjanje eti ukuika muru panjanje chifukwa tili pakati pa padani ife kumakhala bati
sijopheka ya MP amene akuyimira kuno ku Central Region sangafana ndi MP amene akuyimira kuno ku Mpoto, sangafana ndi MP amene akuyimira ku Mangochi, sangafana ndi MP amene akuyimira ku Blantyre ya Machinga kuti ku iya ndi zinthu zosiyana kwambiri okuti ineyo ndikufana kupatseni Sairoti Machado MP a Central Region kuti ndikudziwa nkhondo yoyikhalapo, ndikudziwa mazambeni mbiri nkhondo imene ichitika pa Central Region sichitika kumwera, sichitika kumpoto, sichitika kumsanje, koma inuyo mwavomereza kuyamba nkhondo imene simunakonzekere kuti mufuna kumana naye. Ndiye ndifuna ndikuwuzanena kuti muvale dzilimbe chifukwa nkhondoyo ndiye mwayiyamba imene idzathe pa 16 September. Chifukwa tsoka mtunda ndi nyanja chifukwa ipita kuti kodi kudotsa MCP mboma la Achewa ifeso ikhala Achewa masewera amenewo ndi mfumu ndi nkhondo imene ya m'Bible ya Esau ndi ndani kuti Jacobo zinachitikaso zimenezo m'Bible ndi zomwe ife topanga panani kodi pa Central Region. Ndi nkhondo yapachibale imakhalira ni kodi yovuta. Ndikanakonda kwambiri kuti kumpoto kumwera alipatse ife support yochuluka kwambiri pa Central Region. Ngati masankho awa titi awine a DPP ndibwerezanso amene muli makamera jamani ndikunena kuti ngati masankho if a DPP ngati titi awine pano mmayi muno pa 16 pano tiwina chifukwa cha Central Region. Wina asanamize, ena asakule matukutuku, ena aseduke nzeru, nkhondo ili pati kodi DPP oye. Arajia yankhula pano kuti ndinakhala chete osapanga misonkhano after misonkhano kuyatsa ndikhala chete nzoonadi timagwirika ntchito zina. Munthu somangothamanga liwiro munthu somatopa kodi umafuka fike peno khale pansi mwe madzi kenaka uyambirenso liwiro. Ndimafuna nithokoze kwambiri Regional Committee motsogozedwa ndi Regional Governor Kambalame. Chipani cha DPP chidafa pano pa Central Region. Wina asakunamizeni sindifuna ndione anthu pano azikhala matukutuku pakhalako pano ma champions 2014 2019 pamakhala champions amathanga akhala champions wa Central Region. Wona bochipuka akhala champions wa Central Region. Koma zinatheka tidze amphula chilunga mwasamanamizana iyaye. Dera lina lilonse limakhala ndi eni yake. Ife tikudziwa kuti Mchewa amafunanji. Kulibe munthu wakumpoto angabwere pano kudzanera Achewa awuzese kuti. Kulibe munthu wakumwera angabwere pano kudzana Achewa awuzese kuti. Zimene zingachitike Mchewa ndi munthu ovuta kwambiri sachidwa kunyuka musamale. DPP oye ndikuyankhula pano zoseka Achewa amene akunena mbuyoku sachedwa kukunyuka. Mchewa ndi munthu ovuta kwambiri. Mchewa kwake makhamango yang'ana amati tione mezani kodi zitathere ndi Mchewa amene. Ndikuyankhula izi chifonena kuti Akambalame ali apa akapute ndi anthu osa region akumani nkhondo ndipo nkhondo zawupiriza kumana nazo mpaka pano zimene sizikutha. Ndifuna ndichenjeze koyamba nkomaliza ngati Vice President wa Central Region nena kuti ngati tifuna tiwine masankho awo tikwena ife tigwirane manja because ngati ende mogawikana masankho asitiwina. Tilipo anthu amene tilipompa tindi anthu atimaliza nawo timadzina ngati ifeyo odziwa kwambiri kuti ya chipata kanthawi tali ya connection ndi masankho zizosiyana.
ngati muli makonation bwanji osenga ndalama kuthandiza gangala mangani misonkhano wako kuti because misonkhano kana mangani misonkhano DBB oye ndifuna nkuze ndi pano amanena ina kuna kutunda kuti kumamva zimatipeza kuti iya ife tasonkha kwambiri chipani tikunoka ndalama zathu kumayankhula ngati chino governor ine rukuno sampatsa ndalama ayi kulibe amene agolo chipano kuluna kuti agangata ndingati ndalama ndizipangane msonkhano ku Central Region kulibe china chilichonse ndimapanga ndekha pano kukuuzana musadaba baba chilichonse ndimapanga ndekha pano so ngati chipani cha Central baba dibi ngati chipani cha DBB pa Central chili pano chikuyenda chikone ndi ndani kodi ndi that means DBB pa Central ndani kodi ndine koma kulibe anthu othokoza kulibe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.